Okay, good day for you all. Now I'm going to discuss about the self-check that you have answered, and I hope that you have answered the self-check correctly. And the self-check that we are going to discuss is self-check from Unit 24, 24, 25, and 26. Let's start from Unit 24, page 102. Please open your book page 102. Kalau belum dibuka bukunya, silahkan di pause dulu videonya. Kalau sudah, let's start. We'll start from number one. Okay, the answer is broken rocks. So as I explained to you before, soil is made of many components such as decay. Decay ini maksudnya membusuk, ya. Maksudnya apa, Mister? Jadi plants and animals, tumbuhan dengan hewan yang sudah mati, akhirnya kan tertimbun tanah, tertimbun tanah. Nah, akhirnya eh, bagian tubuh mereka itu kan membusuk. Nah, hasil membusuknya ini lama-lama dia akan berubah menjadi tanah, ya. Itu komponen yang pertama. Komponen yang kedua adalah pieces of broken rocks. Jadi bebatuan yang ada di permukaan bumi ini itu hancur, ya. Dan hancurnya dengan proses apa, sir? We'll discuss in number 2 later, ya. Jadi broken rocks, broken rocks ini hancur, ya akhirnya menjadi tanah. Nah, terkait dengan broken rocks akan berhubungan dengan pertanyaan nomor 2 itu weathering. Weathering, as I told you, it is it is translated as what pelapukan, ya. Weathering is the process that loosens and breaks down. The answer is breaks down. Dia hampir sama dengan nomor 1 itu, berhubungan, ya. Jadi weathering itu proses that loosens and breaks down of rocks. Okay. From number 2, we move to number 3. Yeah, the factors that cause weathering. Jadi faktor-faktor apa yang mempengaruhi atau menyebabkan pelapukan? The first is wind, waves for the second, and the third is water. Setelah itu heat from the sun, planets and animals, human activities juga, kayak misalkan penggalian tanah, itu sama saja bisa mengalami pelapukan batuan. Dan terakhir adalah frozen water, ya. So the answer is the underlined one: wind, waves, water, water. Now we move to number 4. Factors that affect, remember, affect not effect, ya. Factors that affect berarti yang mempengaruhi soil erosion adalah speed and volume of running water, ya. Jadi kecepatan dan volume. Volume itu debit itu banyaknya air, ya. Yang kedua adalah slope of the land, ya. Lalu yang ketiga, jawaban berikutnya adalah the amount of vegetation, ya, jumlah dari tumbuhan. Dan yang terakhir adalah dryness and size of soil particles, ya. Jawabannya adalah dryness and size. Remember, ya, this is the factors that affect, because in number 5 we have soil erosion can affect. Nah, ini baru efeknya, ya. Jadi nomor 4 pengaruh, apa namanya, penyebabnya. Nomor 5 pengaruhnya. The effect ada apa aja, Sir? There are 3 effects actually from soil erosion. Yang pertama adalah shape of the land, bentuk tanahnya, ya. Jadi bentuk tanah kalau sudah soil erosion udah pasti jelek tuh. Biasanya kandungan airnya juga udah kurang banyak, ya. Yang kedua adalah condition of soil, kondisi apa namanya, tanahnya juga jelek, kering, retak-retak, nah, seperti itu. Yang terakhir adalah condition of water, ya. Jadi jawabannya adalah shape, condition, condition. Sir, emang pengaruh soil erosion dengan condition of water? Pastilah pengaruh, ya. Nah, itu dia untuk self-check unit 24, page 102. Now, I think we move to self-check unit 25, page 112. Okay? Right, so if you have opened your book, page 112, let's move to number 1. See, the moon's gravitational
flow causes tides. Tides itu pasang surut air laut ya. Jadi kalau kalian tanya apa itu tides? Tides itu ya pasang surut air laut. Jadi kalau kalian nginep di pantai gitu kan, apa namanya, suka ngelihat kok malam-malam airnya naik gitu kan ke pantai gitu kan, naik dalam artian uh, apa namanya, pantai itu tertutupi oleh air. Nah, tapi pagi-pagi kok turun lagi. Nah, itu namanya tides ya. Nah, tides itu kok bisa terjadi, Sir? Yaitu karena tadi gaya gravitasi dari gaya tarik gravitasi dari bulan, ya. Even the moons is up on the sky, ya. Dia bisa mempengaruhi apa saja yang ada di bumi, ya. That's for number one. The answer is tides. Second one, ya. The time between tides is about 12 hours and 25 minutes. Jadi durasinya itu tides itu adalah 12 jam 25 menit. Walaupun sebenarnya sih biasanya sih 12 jam. It means that biasanya dari jam 6 malam sampai jam 6 pagi itu high tides. Jadi apa namanya, gelombangnya bukan gelombang ya, airnya pasang, airnya naik. Jadi that's why the fishermen go sailing. Mereka ngambil ikan tuh malam hari karena apa? Permukaan air laut tuh naik. Ketika permukaan air laut naik, ikan pun akan ikutan naik. Jadi lebih mudah buat fisherman to catch the fish. Ya, nah biasanya nanti jam 6 siang, jam 6 pagi maksudnya, until 6 in the afternoon, jam 6 sore, itu low tides, ya. Itu apa namanya, biasanya kalau kalian suka main ke pantai, nah itu memang cocok itu di jam 6 pagi sampai jam 6 sore, karena apa? Pantai airnya sedang surut, gitu. Permukaan air tidak naik. Ya. That's for number 2. Now we move to number 3. Yes, the four seasons. Jawabannya four seasons are due to the tilt of the Earth axis as the Earth orbits the Sun. Jadi intinya begini. Nomor 3 ini adalah menceritakan, I'll tell you about the four seasons. Ya, four seasons ini biasanya berlaku untuk negara-negara yang agak menjauh dari garis khatulistiwa. Especially for hemisphere. Hemisphere itu kalau di buku kalian lihat ada tuh hemisphere namanya. Nah, hemisphere country ini negara-negara yang agak jauh dari garis ekuator. Jadi cuacanya agak ekstrim. They have extreme weather. Since the weather is extreme, that's why they have four seasons. Ada summer, spring, autumn, and winter. Ya, Indonesia sir, we have only two, rainy and dry season. Ya, bukan summer kita. Kalau summer itu bahaya, ya panas banget. That's for number 3. Now we move to number 4. Ya, jawabannya adalah sun. Ya. Let me explain to you a little bit about number 4. Actually, the stars are exist during the day. Jadi siang hari itu sebenarnya mereka ada, bintang-bintang itu ada, tapi because the light of sun is brighter than the stars, makanya starsnya nggak kelihatan, ya. Jadi it's for your information that stars are always there on the top. Di langit sana tetap ada, cuman karena mataharinya terlalu terang, jadinya ya nggak kelihatan tuh starsnya. Okay, for number 4, we move to number 5. Nah, it's related to stars, ya. Usually there are so many stars, ya, on the sky. Itu nggak cuma satu, nggak cuma dua, bisa puluhan, bisa ratusan, ya. Nah, usually these stars can be combined each other. Jadi ada yang bintangnya di sini, di sini, di sini, di sini. Nah, orang zaman dulu itu mereka suka mengaitkan, they try to correlate. Oh, dari bintang ini kalau tarik garis ke sini, ditarik garis ke sini lagi, itu jadi bentuk apa, bentuk apa. Nah, itu namanya constellations, or in bahasa we call as rasi bintang. Kalau dulu zaman Greece, ya, itu percaya banget itu yang namanya constellation. Everything selalu relate dengan constellation atau rasi bintang.
Sama kayak kita sekarang. Bintangnya apa? Oh, Sagittarius, Capricorn, oh, terus Libra dan lain-lain. Nah, itu it start from constellation actually. Ya. That's for constellation. Now we move to number 6 and number 7 I think. Ya. It talks about eclipse. Eclipse means gerhana, ya. Nah, gerhana gimana, Sir? Ini kan kalau kalian lihat nomor 67 kan statementnya doang kan. I'll give you the picture. Nah, take a look, ya. Solar eclipse, ya. Take a look at the screen. This is the cursor. A solar eclipse happens when the sun, moon, and earth in one line. Lunar eclipse happens when sun, earth, and moon also in one line. Bedanya di mana, Sir? Bedanya kalau solar eclipse, the moon is between sun and earth. Meanwhile, lunar eclipse, ya, atau gerhana bulan happens when the earth is between sun and moon. Ya, jadi ini bedanya nih. Biar kalian for number 6 number 7 can be drawn as this one. Jadi ada gambarnya nih ya untuk yang nomor 6 dan nomor 7. Biar kalian nggak bingung, oh ini kira-kira gerhana solar eclipse, gerhana matahari, atau lunar eclipse, gerhana bulan. Nah, ini kurang lebih posisinya seperti ini. Ya. Okay, that's for self-check unit 25. Now we move to self-check unit 26. Ini nggak terlalu banyak ya. Page 117. Baik, page 117. Sudah dibuka? Oke, good. Kalau sudah dibuka bukunya, let's move to number 1 ya. Jawabannya apa? Planets good in the solar system move in elliptical. Jadi orbit. Orbit itu jalur ya. Jadi jalur buat planet supaya bisa mengelilingi matahari, gitu kan. Sir, kenapa dia harus sesuai dengan orbit? Ya, we imagine there is a race. Kalau balapan itu selalu ada jalurnya kan. Katakanlah gini, jalur balapan orang lari, gitu kan. Sudah ada jalurnya kan. Nanti gimana kalau misalkan jalurnya sama? Nanti akan nabrak. Nah, sama. Planets pun supaya dia tidak nabrak between one and the other, makanya mereka they have to own their orbits. Ya, orbitnya pasti punya masing-masing. Dan orbit ini bentuknya elliptical, not circular. Ya, remember it's elliptical. Elliptical means lonjong mungkin ya, kalau bahasa Mister bilangnya gitu kan, bukan bulat. Jadi bentuknya elliptical. Ya. Untuk lebih jelasnya mungkin kalian bisa cek nanti di Google elliptical seperti apa. That's for number 1. Now we move to number 2. The planets move in orbit around the sun because of the sun's strong gravitational pull on them. Ya, ini maksudnya kenapa sih planet itu bisa bergerak ya? Jadi ya karena matahari ini mereka bisa menarik ya, bisa menarik planet untuk bergerak gitu. Sama seperti kayak magnet. Magnet bisa menarik kan. Nah, solar atau sun atau matahari itu kurang lebih fungsinya sama seperti itu. Ya, bukan fungsi, maksudnya karakteristik sama seperti itu terhadap planet. Jadi it pulls some planets untuk mengelilingi matahari. Tentunya berbeda-beda ya. Merkurius berapa lama? Kalau untuk Earth, we spend around 365 days to orbit the sun. Ya, beda-beda. Ada di buku kalian, dicek nanti ya. Next, number 3. Nah, number 3 and number 4, I think it's similar. The planets closer to the sun are called inner planets, and the rest is outer planets. Untuk dijelaskan seperti ini. Nah, okay. Inner planet itu adalah planet yang dekat dengan matahari. Nah, itu ada 4. Mercury, Venus, Earth, dengan Mars. And the rest, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, itu termasuk outer planets. Ya.
Jadi kalau tanya apa itu inner planets, inner planets adalah planets which are close to the sun, include Mercury, Venus, Earth, and Mars, and the other one is outer planets. How about the Pluto, sir? Pluto is not actually Pluto is not what is it acknowledged atau diakui sebagai planet seperti yang lainnya, seperti Mercury, Earth, Mars, Saturn, Uranus, Neptune. But it's still a planet, disebutnya dwarf planet atau planet kerdil. Kenapa dia planet kerdil? Ya, karena orbitnya pun dia memotong jalur orbit yang lain. Ya, jadi dia tidak disebut sebagai planet seperti 8 planet ini. Ya, jadi bukan normal planet lah kalau Mr. bilangnya, tapi sebagai dwarf planet. Okay, I think that's all from me. Thank you for your attention to watch this video. Hope that my explanation could give you more information. Thank you. See you. Goodbye.